What's your name? My name is Alibek. My name is Anar. Сенің атың кім? Менің атым Алибек. Менің атым Анар. I am Alibek. I'm a boy. I'm 6. Hello, my name is Misha. I'm a boy. I'm 7. Hello, my name is Olga. I'm a girl. I'm 6. Hi, I'm Anar. I'm a girl. I'm 7. Сәлем, мен ботамын. Мен үштемін. Сәлем, мен Алибекпін. Мен ол баламын. Мен 6-дамын. Сәлем, мен Мишамын. Мен ол баламын. Мен 7-демін. Сәлем, мен Ольгамын. Мен қыз баламын. Мен 6-дамын. Сәлем, мен Анармын. Мен қыз баламын. Мен 7-демін. Hello, what's your name? Hi, my name is Alibek. What's your name? How old are you? I am Moni. I am 8. How old are you? I am 6. I am a boy. This is Moni. He is 8. Hello, Moni. Сәлем, атың кім? Сәлем, менің атым Алибек. Сенің атың кім? Жасың қаншада? Сәлем, мынау мен Мони. Мен 8-демін. Жасың қаншада? Сәлем, 6. Мен 6-дамын. Мен ол баламын. Мынау Мони. Ол 8-дем. Сәлем, мен. This is Anar. She is a girl. She is 7. This is Botam. Now Anar. Мен ол қыз балам. Ол 7-де. Және ау бота. This is Anton. He is a boy. He is 6. This is Aluam. She is a girl. She is 5. This is Saulem. She is a girl. She is 7, 8. This is Carol. She is
She is 9. Мынау Антон. Ол ұл бала. Ол 6-да. Мынау Алуан. Ол қыз бала. Ол 5-те. Мынау Сәуле. Ол қыз бала. Ол 8-те. Мынау Кирилл. Ол 9-да. Ол ұл бала. Фатима, атың кім деп қалай айтамыз? How old? What's your name? Жасыңыз қаншада деген қалай болды? How old are you? Мен Фатимамын деп қалай айтасың? I am Fatima. Мен қыз бала қалай болды? I am a girl. Мынау Инжу деп қалай айтасың? This is Andrew. Ол қыз бала деген қалай болды? This is she is a girl. Ол ұл бала деп қалай айтамыз? She is a boy.